Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 6 October, 2023 tarik ong·a. Ia pringni bakon na·simangna mingbri mamo koborrangko ra·baijok da·alde, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake an·ching niangainaha. Skanggipa koborrang ong·aha, Manipur a·dokni koborrang ong·enga. Manipur a·doko so·so jengjeng ong·enga inenba gimikan ma·sia, uandake Bristibar salo uan me·jasalni bako Imphal West aro Kangpokpi a·jarango te·bonga nokjamrangko so·chipe galanirang ong·angtaiaha. Aro bom ronggnikoba jerangon gopretachina gita donachim uarangko security forces-rang man·taiaha inenba koboro parataha. Siljidari ra·bitgipa dinggu manderang me·jasalni bako Kaidemanbi minggipa songoniko nok te·gittam so·aha, uandake Saijang minggipa songo pringni 5 bajimango nok te·gniko so·skaha inenba koboro parataha. Apsan daken me·ja Budbar walni bako me·chikma dol Maira Paibi Lup dolni leader saksani nokko smoke bomb-ko saoba uina man·gijagipa mande godapaha. Iani gimin ua dolni gita je leader-ni nokkon godapaha. Uani bimingko L Kananbala inenba minga. Uamang, ua aro uandake uni dolni manderang me·jasalni bako protest ka·angenba maini gimin indake uni nokko chadrapahachim talataniko on·china, jerakgipa dolni ong·china, uamang talataniko dakna nanga inenba mol·molaniko dakangaha, dabianiko dakangaha. Dake ong·genchim ong·oba uni nokko boma godapaniko darang dolba a·kanga dongskajajok inenba koboro parataha. A·doko so·so jengjeng ong·engani bidingo sandigitaniko dakchina gita National Investigation Agency, NIA-ni gitaba dakenga aro uamang me·jasalni bako aganangaha je ia so·so jengjeng ong·atenggiparangara ian Myanmar aro Bangladesh a·songrango songdongenggipa bobil dolrangni kamsa ong·a inenba aganaha. Ua bobil dolrangan da·o je a·songo dongengachim, Manipur a·doko dongengachim, uamangna silchidarirangko palatenga aro tangka paisarangkoba uamang sualenga ba silchidarirangko uamangna on·enga, uni a·sel da·o so·so jengjeng ong·ani dontongjaenga, uamangsa ia halako ong·atenggiparangara inenba aganangaha. Minggipin koborko niangskana. BJP party Congress-ni leader Rahul Gandhi-ko rabon pil·ata. Bristibar salni bako BJP aro Congress party-rangni gisepo matnanggrikani ba matnanggrike agangrikanirang somoi ong·a. Uandake ua somoio BJP dol Congress party-ni chief Rahul Gandhi-ko rabon dake poster tariaha. Ia gital chasongni rabonde ian inenba Rahul Gandhi-ko photo edit ka·tapaha aro uandake post ka·ataha. Ia post ka·aton uamang X application-o post ka·ataha. Uandake caption-ko seataha, ian namgijagipa mande ong·a, anti Dharma, anti Ram, jekon Ramni kosako re·gipa ong·a, uni miksonganide Bharat-ko nosto ka·na ong·a inenba caption ka·enba ua photo-ko X-o upload ka·atenba caption-ko indake seenba post ka·ataha. Ia post-na reply ka·enba Congress party-ni leader Imran Pratapgarhi-ara seatskaha je 2024 bilsini Lok Sabha election-o BJP party-de ronggalna am·engani gimin kenenba jajanirang ba nervous ong·anirang ong·engaha. Iakon indake uamangni bi·sani kamko dake mesokanian uamangni nervous ong·aniko kenaniko mesokenga inenba post-na reply ka·angskaha inenba koboro parataha. Minggipin koborko niangskana, ian ICC Cricket World Cup 2023 India ong·enga. Dake me·jasalni bako skanggipa match-ko England versus New Zealand kal·susaaniko dakangaha. Dake me·jasalni bako match-ko New Zealand cheaha. England dokchengaha ba batting-ko ka·chengaha aro uandake over 50 gimikon kal·aha, wicket saksku re·enba 282 run-rangkosan score ka·na gita man·aiaha. Uandake ja·mano New Zealand batting ka·skaenba over 36 ong·on wicket saksasan re·enba 283 doke aramsan England-ni kosako cheangaha. Uandake skanggipa match-to New Zealand England-ko cheangaha. Uandake da·al salni bako ian gnigipa match ong·enga. Ia ICC Cricket World Cup 2023-ni 2 bajioni kal·susaaniko dakanggen. Ian Pakistan versus Netherlands-na kal·susaaniko dakangskagen. Dake da·al salni match-to sawa Pakistan-ni fan ong·a, Netherlands-ni sawa fan-rang ong·a, na·simang comment section-o comment ka·e uiatna gita man·gen. Aro uandake sawarang sana support ka·enga agana gita man·gen. Aro uasan ong·aija sawarang ICC Cricket World Cup nienga, uamangba comment section-o comment ka·e uiatna gita man·gen. Minggipin koborko niangskana, Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. Batanggimin bilsio Russia a·songni saksa journalist ba kobor agantimgipa ba kobor ra·timgipa jekon Marina Tyahnikoba inenba minga, jean live TV-o news on·engmiting somoio Russia-ni Ukraine-ko chadrape dokol ka·ani kosako poster-ko mesokenba seenba protest ka·angahachim. Uko ja·mano police-rang rim·aha ba Russia a·songni police-rang rim·aha, rim·enba jail-o chipe donenga. Rake uko bichal ka·aha, Russia-ni court-o bichal ka·enba bilsi 8 jadokna jail-o dongchina gita Russia-ni court una sastiko parakataha inenba janapataha. Rake Russia me·jasalni bako Ukraine a·songni Kharkiv region-ni Kupiansk district-o donggipa supermarket damsako missile-rangchi chadrapataha. Uano sak 50sa mancha Ukraine-ni manderang siangaha inenba koboro parakataha. Dake ong·engon Spain a·song Ukraine a·songna ge·dok mancha air defense system-rangko watataienga. Uarangara US-o tarigimin ba US made Hawk launcher ong·a inenba koboro parakataha. Ia pringni koborangde iarangsan, nisoanina na·simang sakantiko mairongpile mitelbea.